Tripura haste kaisi yokjak haste tongmani tei bisi kolok maromoi kwbangma bubagrarok o hano naikolangkha. Bisi 1947 ebake 1947 o bubagra Bir Bikram thimani yaklo Maharani Kanchan Prabha Devi merger agreement baike Bharat Haktor hapkha. Tamni hinke Bharat Haktor bai hapnani bubagra Bir Bikramni imang tongmani. Abona bini Maharani Kanchan Prabha Devi mukthang snamai klangkha. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur kathang tongfru belaina wana jago bini busha tiprasa bosongni bagai. Bo salburum burumno tiprasa rokni bagai tei tiprasa rokni thinangni bagai wansugo tei bokhaw muktei kulai jago. Tamni hinke bo saimano bini busha rok belaina suja borok. Bubagra Bir Bikram Maharani Kanchan Prabha Devi no salsa sakaje ani busha tiprasa bosong phaticha mai masa kheno tongkocha mano haifano education ebake shikkha ebake rungsrungno samung nangjagya tamo ungnai borokni thinang aboni bagino bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur kathang tongpro kwbangma samungo tipra bosangrokno khabasarana nailengkha tei bubagra Bir Bikram thinangni kokno wansugui tei nugui bisi 1939 ni memo number 49 tei bisi 1943 ni order number 325 o Tripura ni joto area 4116 square miles ni bisingo 2117 square miles tiprasa bosangrok ni bagai khatiwi klangkha tabo sangabana ADC area hamlai. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya thina sakam sakhamye angjakphano bini bosangrokni bagai wansugai bini bukhra eba lalo kordano deleo thangai Tripura ni raiba angai Nehru bai kok sailai de hne sakha tei power of attorney wo soirohorka Bubagra hinke bini kaka lalo korda bini sakhamye nugui bini sakhamke thane hne samani Bubagra Bir Bikram bini kokno nalia. Tamni hinke Bubagra Bir Bikram bini busha tiprasa bosongni borok rokni thinang bai thangnamo jonglaiya. Bubagra Bir Bikram kathang tongsani bo kwbangma samung khainani chaituklangkha bini busha butirongni bagai haifano jorabono o samung khainani shebraliya. Tei Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bukhra lal kordano sakhaje Tripura ni bubagra rokni umor belai kisa tei daktini yakri mathangui angbo buhurjani ani Tripura hasno yakar mathano ang saimiya. Bisi 1947 ni 15 May ni horo Kolumbari furke bubagra himang kmajao jepuru sichai phaio bukha sajagai kabo kaptati saoje ang bubagra angna musungya ang hastini hamgra sinango amuti jora hameo ang bubagra ngai ajai phegaje ang mungsafano samu khlai kelang manliya hane tei ang 50 bosor sakang bubagra angkhake dini ani Tripura haste Europe haikasang khamo oni salnini ulong keno bubagra Bir Bikram hayung tei Tripura hasna yakrai matai chalangkha. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya bhage thega abo naine bagai video ni description o link rejak tongo ebake tabo video paikhe next kasaro suggest khajagan abo na nati hambai jot tono.